siang Bu. Siang Pak, Ada yang bisa saya bantu? saya mau nyari obat batuk. Oke Bu, sebelumnya perkenalkan, nama saya Agus. Saya merupakan TTK di apotek ini. Untuk obatnya itu bisa dikasih siapa ya Bu? Untuk saya sendiri Pak, Oke, untuk keluhan dari Ibu ini batuk berdahak atau batuk kering? saya batuk berdahak Pak. Untuk batuknya Ibu ini sudah berapa lama ya? Baru kemarin Pak. Oke, apakah Ibu dapat ke dokter sebelumnya? Saya belum dapat ke dokter Pak, tapi kebetulan saya lagi mengandung Pak. Oh, kalau boleh saya tahu, Ibu ini sudah mengandung berapa bulan ya? Baru 2 bulan. 2 bulan. Apakah Ibu dapat mengkonsumsi obat-obatan sebelumnya? Saya belum dapat mengkonsumsi apa-apa sih Pak, cuman minum air putih itu aja sih yang hangat-hangat untuk mengatasi gejala batuk saya sih. Oh, di sini saya akan memberikan Ibu obat yang aman untuk Ibu sekaligus untuk kandungan Ibu ya. Baik Bu, ini merupakan sirup silet, sampaikan ke Ibu karena ini obatnya nyaman. Terus dikonsumsinya itu 3 kali sehari, 1 sendok makan sesudah makan, ya Bu. Apa obat ini aman untuk saya Pak dan janin yang ada dalam kandungan saya? Obat ini aman Bu, karena ini merupakan obat tradisional, jadi aman untuk dikonsumsi. Terus jika setelah 3 hari gejala Ibu belum hilang, Ibu bisa konsultasi ke dokter untuk dapat penanganan lebih lanjut ya Bu. Berapa harganya ini Pak? Untuk harganya ini 50.000 Bu. Oh 50.000 ya Pak. Ya tunggu sebentar Pak ya. Terima kasih ya Bu, semoga lekas sembuh. Makasih. Ya.